this Salinko go na? Ordinary garri wey I send this boy make him go buy for me. Na this Salinko go there, go dey follow this small children, go dey play outside. If this Salinko come back for this house, eh, if I no flog this boy today, make I know wetin cause am. No go buy garri for me o. Na this boy go there, go follow this small children, go dey play. Ah ah. No wahala na, I this day I dey wait for am na. Make him go come back na. Him go see wetin I go do, I go do am now. Ah, Alinko. Alinko, where the garri wey I say make you buy na? No be that aunty. Uh-huh. The aunty, wetin happen? I go there, ma go buy garri. The aunty ask me who send me. I say na my uncle. He come ask me how much wey I owe. I tell am na 500. He come collect the 500 for me, come give me 50 naira change. I come ask am where the garri wey I tell am make he give me. He come say ma dey go, my uncle dey owe am 450. As I dey come back, I use the 50 naira buy chewing gum for road. Jesus! 50 naira change, buy chewing gum for road. Eh, now. Alinko. Abeg, shift, yo. Oh, no, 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 no. Ah. I'm finished. Chai. Comedy video wey you just watch so, I hope say you enjoy am. Please subscribe, comment, share. Ah, please subscribe. Alinko, where my 50 naira change? Abeg, shift. Please subscribe. Make I go collect my 50 naira change. I dey come.